Nangbudi, eina thamoi sengna nungshijakhibaniko. Amakpa amatta yaudana. Nangna haiba khudingsu, nungsibana haibani khanna. Jingnaba kari leita inkibaniko. Nafamda nungsiba henmankibana. Nungsibagidamagti ngamloidaba karisu leite khankibi. Apangbi aise. Ngasidi nangna mirai biramlabako. Nangi sasinaba nungsiba. Lawnam nam thaki langadu thurabi aise. Ngasidi punchise hingningba poglaktre. Aigumbi nupi oibi kayabu. Nakoigumba kharana karisu leitaba amagum khanbiriba karigino. Hakchang khakbu pamba mitaba. Ngaihaki oiba apamba lukpa khakki nungsi saram libra. Hangli pako phanglaroidaba wahang khara. Machet tana kaihauraba thamoisina. Nangbu nuksiranu kauthoklo haibasu yadra. Hingne sirabagum lairibi eigi punchise hatke hatok piramlakera. Achikpa amamba mafamna eigi pothapam oiri. Lithokpham tamthokpham leita kangaunari. Pirangtana thumatlaba mitluani. Kayam kuina mihang mangda harau minong semkhine. Kayam kuina asumna oidaba harau nungai bagi punsi hingba ngamkine. Ay tasengna ware kanana su taningtraba wari kayaga sagondariba punchise. Ay makatana hingduna lainingba pauraktre. Ay yamna ware.